Rohevik jätkub kogukonna paneeliga. Esimene esineja on Riinu Lepa, ökokogukonnast Väike jalajälg. Ta on olnud üks asutajatest. Ökokogukond alustas seal koosloomist Mõisamaa külas 2014. aastal ja nende eesmärk oli luua ja järgida jätkusuutliku eluviisi kõigis eluaspektides, siis ökoloogiline jätkusuutlikkus, seal hulgas mahetoidu kasvatamine, ressursside ringlusse toomine, jäätmete vähendamine, taastuvenergia lahendused ja palju muud sellest. Riinule on südamelähedane sotsiaalse ettevõtluse areng. Ettevõtjana tegutseb ta igapäevaselt talutoitu vahendava Tagurpidi Lavka MTÜ eestvedajana ja 2012. aastal oli Riinu üks sotsiaalsete ettevõtete võrgustiku asutajatest. Lisaks uurib ta juhtimisteaduste doktorandina EBS-is kogukonna juhtimise ja otsuste tegemise praktikate tõhusust ning on külalislektorina olnud kaasatud mitmes ülikoolis. Riinu, sinu kord. Nii, tere kõigile. Mul on hea meel, et mind kutsuti siia rääkima. Mina esindan sellist organisatsiooni nagu Ökokogukond Väike jalajälg. Ja ma mõtlesin tükk aega, mis meie seos jagamise ja jäätmevabadusega on. Leidsin mõned ühenduskohad ja püüan teile siis seda selgitada, kuidas ökokogukonnas nende teemadega on. Aga kõigepealt, mis asi on ökokogukond? See on kamp inimesi, kes 2012. aastal otsustas, et me tahame luua teadliku kogukonna. 2 aastat käisime koos, valmistasime ette, mõtlesime, mis asi see kogukond on, mis me teha tahame. Ja 2014 oli see aeg siis, kui me ostsime Märjamaa valda krundi, hooned ja kolisime kokku elama. Et siin see rõõmus seltskond on. Ja teadlik kogukond kui selline, võib-olla selle vastand ei ole mitte ebateadlik kogukond või mitte vastand, aga siis teine pool, see on pigem, et on teadlikud kogukonnad ja siis on nii-öelda traditsioonilised kogukonnad, et kogukonnad, kes on oma loomulikul kujul elavad siis kogukondlikult, et külakogukonnad Eestis näiteks maapiirkondades. Aga teadlikud kogukonnad on siis jah, just ühise eesmärgi nimel kokku tulnud inimeste grupp, kes valib siis seda eesmärki koos täita. Ja eesmärk kui selline, tihti peale teadlikel kogukondadel on jätkusuutlik eluviis. Ja niimoodi ka meie puhul, et jätkusuutlik eluviis selle kõikides aspektides terviklikult, et enamus meist on tegelikult linnainimesed taustalt ja ka linnas püüdsime siis niimoodi ökoloogilist elu elada, et teadlikult tarbida ja prügi sorteerida ja ma ei tea, rõdu peal potis natuke midagi kasvatada, aga selline soov, et tahaks nagu põhjalikumalt, tahaks rohkem, tahaks terviklikumalt, tahaks intensiivsemalt. Et see oli meil kõigis olemas ja me tulimegi kokku, et seda siis ellu viia niimoodi, et me oleme koos ja me loomegi sellist jätkusuutliku elustiili või eluviisi selles ühes kohas. Ja eesmärkide koha pealt, noh, mis on jätkusuutlikus eesmärk? See, et üks süsteem saaks jätkuda põhimõtteliselt lõputult sellisel kvaliteedi tasemel, nagu ta hetkel on. Mina lisaks siia juurde muidugi selle, et sellise, ütleme, null taseme jalajälje saavutamine on meil küll eesmärk, aga see on, ütleme, miinimumprogramm. Et see, et me saavutame null jalajälje ja suudame elada niimoodi, et on ka mõtet üldse saada lapsi ja lapselapsi ja lapselapselapsi, et lisaks sellele tegelikult tahaks saavutada ikkagi pluss mõju. Et aidata degradeerunud piirkondasid, maad, süsteeme ikkagi nagu sellisele uuele kvaliteedi tasemele ja elu tuua tagasi kohtadesse, kust see on välja tõmmatud. Nii, väike selline pilt. See pilt tuleb üle maailmsest ökokülade liikumisest. Selline organisatsioon on nagu Global Eco Village Network, kus on haridusprogramm Gaia Education, Gaia haridus.
ja selle programmi selline baas on pilt, mis siis kätkeb endas sellise jätkusuutlikkuse osiseid. Et minu jaoks on see pilt väga oluline, sest see näitab, kuidas kõik eluaspektid tegelikult loovad selle terviku. Et siin on siis ökoloogiline jätkusuutlikkus, majanduslik jätkusuutlikkus, sotsiaalne jätkusuutlikkus ja see maailmavaateline jätkusuutlikkus. Ja kui mõelda nüüd selle konverentsi teema peale jäätmevabadus ja jagamismajandus, siis ühelt poolt on hästi loogiline arvata, et need teemad justkui on nagu selle ökoloogilise jätkusuutlikkuse teemad. Et me ju räägime toidust ja toidu raiskamisest ja energiatootmisest ja füüsiliste jäätmete vähendamisest, siis ma tahan edasi anda nagu selle vaate, et ökokogukondlikus liikumises ja meil seal kogukonnas ka on tegelikult ikkagi kõik üks suur tervik, kõik on ühendatud omavahel. Et kui me räägime jäätmetest, siis tegelikult mis asi annab jäätmeid? Jäätmeid annab lineaarsed süsteemid on need, mis lõpevad jäätmetega. Seal, kus ei ole see kas siis tootmine või mingi protsess või projekt, ei ole nagu tagasi toodud ringiga, et see energia saaks uuesti ringile minna. Et on ainult millegi algus, millegi lõpp ja see, mis edasi saab, meid just kui nagu enam ei huvita. Et sellised lineaarsed protsessid ja need ei ole ainult füüsilise maailmaga seotud, neid on igal pool. Et kui nagu hästi tavaline on see, et on mingi ettevõtte, toodab selle laua, on ju, siis see laud tehakse tehases, kõigepealt tuuakse materjal kokku kuskilt, puit, liim, mis iganes siin on, siis tehakse tehases valmis, siis transportitakse inimesele koju, inimene kasutab seda mõnda aega, siis ta seda enam ei vaja ja viskab selle prügimäele. No see on hästi ilmselge jäätme tekkimine ja lineaarne protsess. Et kui sellest nüüd tuua see lineaarsus noh, niimoodi ringiga tagasi, et see, kui see tootja võtab vastutuse, et aga mis sellest materjalist saab pärast seda, kui inimene seda lauda enam ei vaja ja kuidas seda taas kasutada, kuidas teda ringlusesse lasta, et tekiks nagu ring, et siis me saame rääkida ringmajandusest ja jäätmete mitte tekkimisest. Aga tegelikult on sellist lineaarsust noh, täiesti igas valdkonnas, et räägime kas või see sama laua tegemise firma on ju, et seal on ju mingid inimesed, kes on pannud energiat sisse, et seda lauda toota. Nad on need selle ettevõtte töötajad, nemad panevad oma isikliku energiat, et seda lauda toota. Ja kuidas see protsess nagu saab uuesti ringile, et see sisse pandud energia uuesti ringlema hakkaks, et see ei oleks lihtsalt üks kuidas öelda, energia välja imemise protsess. Et kuidas need töötajad on siis uuesti motiveeritud ja tahavad tulla järgmisel päeval ka tööle ja järgmist lauda teha. Et ma usun, et kõik nõustuvad, et sellised ka sotsiaalsed protsessid saavad olla väga lineaarsed ja väga jätkusuutmatud selles mõttes. Noh, kas või, ma ei tea, lihtne näide, kui abielu paar üksteisele regulaarselt ei räägi seda, kui hea neil on ja kui väga nad üksteist armastavad ja ei pane isikliku energiat sisse suhte toimimisse, siis tegelikult see suhe lõpuks jooksebki kokku. Et need, see, kuidas energiat sisse pannakse ja kuidas see energia liikuma hakkab, annab tegelikult jätkusuutlikkuse ja elujõulisuse ükskõik millele. Olgu see siis inimsuhted, olgu see siis ressursikasutus, mis iganes, et kuidas energiat liikuma panna, et see energia liikumine ei oleks lihtsalt tühjaks imemine, vaid tõesti nagu kogu aeg juurde. Nii et jäätmed kui sellised võivad tekkida, noh, meie vaates võivad need tekkida ka täiesti sellisel psühholoogiliselt, sotsiaalselt igas selles ringietapis. Et need ei ole kindlasti ainult füüsilised jäätmed, mida inimesed tekitavad. Et seda taustaks. Aga ma nüüd tutvustan natukene lähemalt, et mis me siis teeme, kes me oleme. Me asume siis Märjamaa vallas, on selline küla nagu Mõisamaa küla. Ja see on meie selline, ütleme siis, peahoone. See on kunagi olnud jahiloss Mõisamaa külas ja pikalt on seal krundi peal olnud hooldekodud, erivajadustega inimeste hooldekodud. Meie siis kambakesi ostsime selle krundi ära, et sinna teha ökokogukond.
siin on selline aerofoto ka meie krundist, et siin on siis 3 hektarit majade ja õuealaga ja lisaks siis 30 hektarit veel põldu ka. Ja seal keskel on siis selline peamaja, kus on kogukonna keskus, kus me teeme süüa, kus me käime koos, tantsime, laulame, ajame juttu, peame koosolekuid. Lisaks on siis majad, kus inimesed elavad. Meil on ka koolimaja, meil on oma kogukonna kool. Sel aastal õpib 7 last meie kogukonna kooli liitklassis. Lisaks on siis aiamad, kasvuhooned, erinevad tegevused. Nii, aga kui rääkida nagu sellest tõesti siis sellest väga füüsilisest jäätmevabadusest ja ökoloogilisest tasakaalust, mida meie oma kogukonnas oleme nagu eesmärgistanud ka loomulikult ja mida me siis ära oleme teinud, siis ma tõin siia mõned sellised aspektid, mis võib-olla praeguseks võib öelda, et jah, me oleme nagu saavutanud midagi. Kuigi ma pean kohe etteruttavalt ütlema, et me oleme kogukonnas elanud praeguseks 2 aastat ja see on enamasti kulunud sisse elamise peale, nii et ideid on palju, aga nende realiseerimine võtab oma aja. Et võib-olla selliseid väga suuri tulemusi hetkel veel näidata ei ole, aga samas selline sammuline liikumine on. Et ma räägiks need aspektid ükshaaval läbi, aga ma paneks taustaks hoopis enda jutu taustaks hoopis liikuma pildid, siis te saate parema ettekujutluse sellest, mis meil seal toimub. Et häält ei ole vaja, sest ma räägin juurde. Et ma panen need lihtsalt jooksma ja siis räägin, et kuidas siis meie igapäevaselt sellist jäätmete vähendamist või sellist süsteemi loome. Et üks kogukondlik eelis koos elamisel ja koos tegutsemisel on kindlasti toit. Meil elab hetkel krundi peal 12 täiskasvanut ja 5 last ja vähemalt korra päevas me teeme koos süüa ühisköögis. Me tellime kogu oma tooraine koos, me tellime hulgi pakendites, mahemarketist, ökosahvrist, talunikelt, tagurpidi lafkast, tellime oma toidu, mis tähendab, et juba selle kaudu meil on vähem pakendeid, meil on vähem transporti, sest 12 inimest saavad oma toidu tooraine ühiselt. Siis me valmistame toitu koos, mis tähendab, et toitu ei tehta mitte 5 või 6 erinevas köögis, vaid tehakse ühes köögis suurte pottidega, mis on kindlasti energiasääst. Ja selline keskkonnasääst kogu selle pakendite vähenemise ja transporti vähenemise kaudu. Osaliselt me kasvatame toitu ka ise, meil on väike aiama, 2 aastaga ei ole jõudnud veel suurt teha, aga plaan on ikkagi suuremalt oma mahetoitu kasvatada. Nii et osa toitu tuleb tegelikult sealt samast oma peenrast, mis ei vaja üldse mingit pakendit või transporti ja osa tuleb ka lähikonnast siis teistest taludest ümberringi. Üks asi, mida ma kindlalt võin öelda sellises ühise kogukondliku elamise juures, on see, et transporti on vähem. Kui ma võrdlen oma eluga Tallinnas, mis oli enne seda, siis ma oluliselt vähem sõidan autoga õnneks ja selline autosõltuvus on väiksem. Suur asi on selles, et ei pea lapsi kooli viima, lapsed käivad seal samas kogukonnas koolis. Teine asi on see, et selline koos tegutsemine ja koosolekud ja planeerimine ja selliste projektide ellu viimine on seal samas kodus nii öelda, et ma ei pea käima koosolekutul kuhugi kaugemale. Ja autode vähenemine on kindlasti tulnud ka jagamise pealt, et kui kõik need inimesed jagavad oma käike ja saavad koos need tehtud, siis on see ressursi säästmine jällegi päris hea, et kas käiakse siis trennides või Tallinnasse lihtsalt minek, siis kombineeritakse autodesse. Et see on kindlasti üks efektidest, mis sellisel koos tegutsemisel tekib. Siis ressursiringlust püüame luua seal, et ikkagi nagu selline, nagu ma rääkisin, et kui energia juba ringlusesse läheb, et ta siis tõesti nagu taas toodaks ennast ja oleks selline pidev energia liikumine, et püüame kasutada ikkagi kompostkäimlaid enamasti. Me küll saime selle krundi eelmistelt omanikelt sellisena, et seal on väga palju vesiklosette,
aga meie plaan on niimoodi järk-järgult need vesiklosetid kõik välja vahetada ja kasutada ikkagi kompostkäimlaid, selleks, et see ressursiringlus koha peal siis liikuma panna, mis on nagu selline loomulik väike ring, et kui see maa kasvatab mulle minu toidu, siis mina omakorda annan maale tagasi need vajalikud organismid, mida maa vajab selleks, et seda toitu mulle kasvatada. Siis samamoodi muidugi kompostikastid, igal pool köögijäätmed lähevad kompostkastidesse, et teha peenraid. Ja taaskasutus on kindlasti üks asi, mida meie inimesed väga niimoodi õhinaga teevad ja püüavad leida võimalusi taaskasutuse jaoks. Et näiteks meil üks meesterahvas teeb vanu rattaid korda ja on selline regulaarne jäätmejaama külastaja, et jäätmejaamas saab alati selliseid jalgratta raame, mis tegelikult on täiesti korralikud ja kui sinna mõned jubinad külge panna, siis saab head ja toimivad rattad. Samamoodi oleme käinud kambakesi selliste majade juures, mida lammutatakse, et eelmisel aastal lammutati Märjamaal meie mõistes täiesti korralike toimiv palkhoone, Märjamaa gümnaasiumi abihoone, kuna mingil põhjusel otsustati, et optimaalsem on ehitada uus fiboblokist hoone. Siis meie olime need, kes olid autode ja kärudega seal selle lammutusplatsi juures ja võtsid neid palke ja neid laetalasid ja kõik võimaliku puitmaterjali ja muud materjali, mis seal tegelikult lihtsalt kokku lükati ja prügimäele viia. Et nii palju, kui me suutsime, me siis võtsime seda lahti ja tõime endale sinna, et sellest ehitada. Ja seda uuesti kasutada. Samamoodi oleme käinud mitmes koolis, mis on kinni pandud ja lihtsalt toonud mööblit, inventari, käru, täite kaupa, mis ma saan aru, et samamoodi lihtsalt need kogu see inventar muidu lükataks koos hoonega lihtsalt hunnikusse ja viidaks prügimäele. Et sellist ringlust püüame jah tekitada. Lisaks oleme me täitsa ametlikult jäätmekäitlejad papile ja paperile. Kuna permapeenardesse läheb väga palju pappi, siis meil on luba olemas, et me võime võtta vastu jäätmeid, pappi jäätmeid. Et see tuleb ka kasuks. Ja siis jagamismajanduse seisukohast on kogukonnas palju sellist ühistegemist, et kui on väike grupp inimesi, siis tegelikult sellist raha vahendusel tegemist otseselt ei olegi tihti peale vaja, et tekibki selline loomulik nii-öelda kingimajandus või gift economy, kus kui minul on midagi pakkuda, mida teine vajab ja temal on midagi pakkuda, mida mina vajan, siis me lihtsalt lepime kokku ja nii ongi, et sellist üksteise aitamist, ma ei tea, lapse hoidmist näiteks kokku lepitult ja mingit oma spetsiifikaga aitamist, nõuannete andmist seal, ma ei tea, finantsteemadel, arvutiteemadel, et see on hästi loomulik, et selline energia liigub nagu hästi, hästi jooksvalt ja keegi ei küsi, et kui ma nüüd siin pool tundi sind aitasin, et kuidas sina nüüd mind aitad või palju see mulle maksma läheb. Et see on selline loomulik osa kogukonnast. Nii. See video on tehtud ühe meie inimese poolt, või noh, pildiprogramm meie 2 aasta sünnipäeva puhul. Väga värske. Nii, et neid võib siis jah pidada selliseks praeguseks saavutuseks, millega me igapäevaselt tegeleme ja mis on selle ökokondliku eluviisi kaudu juba nagu saavutatud või juba efekti omanud selleks, et jäätmeid oleks vähem ja see omavaheline majandamine toimiks sujuvamalt. Et võib-olla tuleviku suhtes plaanid on muidugi väga suured. Nagu ma ütlesin, et null jalajälg on miinimumprogramm ja tegelikult tahaks isegi nagu rohkem saavutada ja seda elu igas aspektis. Võib-olla mõned märksõnad, et üks eesmärk kindlasti on toidusõltumatus, et võimalikult palju kasvatada ise koha peal toitu ja tuua seda siis lähikonnataludest, et see toiduringlus, mis praegu tavapärane linnainimesel on ikkagi globaalne, et ma ei tea, osa minu toidulauast tuleb Argentiinast ja osa tuleb Hiinast ja ma ei tea kust,
et see tuua nagu hästi kodu lähedale ja seda toiduringlust tekitada koha peal ja tõesti niimoodi, et energia voolab. Energiasõltumatus, taastuvenergia tootmine koha peal, et tõesti suuta nagu taastuvalt toota seda energiat, mida meie protsesside jaoks vaja on, olgu see siis tuul või päike või biogaas või isegi kombineerituna kõike, et ei peagi valima. Et mida nagu erinevaid lahendusi on, seda kohanevam süsteem on. Veesõltumatus, samamoodi, et oleks oma vesi ja ise puhastada ka, et see ka nagu koju lähedale tuua, et tästi naljakas tundub oma jäätmeid või oma väljaheiteid lasta joogivette ja siis vedada need kuhugi mitmete kilometri kaugusel olevase puhastusjaama, kui samas saaks seda täiesti teha koha peal ja veel niimoodi, et sellest võidab nii muld kui kogu see ökosüsteem seal. Ja maksimaalne ressursside ringlus just selles mõttes, et kui me juba midagi kasutame, siis seda võimalikult palju kasutada, mitu ringi peale teha, kuidas ma veel saan seda kasutada, kuidas veel see energia saaks ringi käia niimoodi, et me saaksime hea tulemuse, et mitte lasta tal nagu lihtsalt ära joosta süsteemist. Et permakultuur on üks võib-olla märksõna, mis tuleviku mõttes on kindlasti oluline, ja seda nüüd mitte ainult aiapidamise mõttes, vaid permakultuuri disaini mõttes, kus siis luuaksegi selliseid süsteeme, mis on ringlevad, et iga ökosüsteemi osa on omaette ringlus ja seotud teiste ringidega, et põhimõtteliselt ei tekigi sellist asja nagu jäätmed. Et meil on enda ala peale selline terviklik permasüsteemi disain veel tegemata, aga see on üks järgmisi samme, mida me siis teha tahame, et kogu see krunt ja põld niimoodi ära planeerida. Nii, ja viimane nagu mõte, mis ma tahtsin jagada, on see, et mis on sellised eeldused, et sellist eluviisi üldse viljeleda või püüda siis sellist jäätmevabadust tekitada. Siis minu esimene mõte selles suunas on see, et tuleb tempo maha võtta. Et viimasel ajal on siin erinevaid liikumisi kuulda olnud, et slow food ja slow money ja sellised nagu protsessid, et kuulge, võtke tempot maha, aeglustage. Taaskasutus on täpselt samasugune asi, kus tuleb lihtsalt tempo maha võtta. Taaskasutus võtab aega, see võtab aega ja ruumi ka, et kõige lihtsam on, ma ei tea, tahan endale tuppa riiulit ehitada, kõige lihtsam on minna pood ja osta see materjali ja ehitada see riiul. Oluliselt keerulisem ja aeganõudvam on minna kuuridesse, hakata otsima nii, mis materjali meil kuurides leidub. Kas ma saan sealt riiulimaterjali kokku, kas see sobib oma vahel kokku, kas ma saan mingid need liite detailid kokku. See on oluliselt aeganõudvam. Aga jällegi, see on see, kuidas taaskasutus toimub. Et selleks, et seda teha, on vaja anda aega ja ruumi endale siis neid tõesti mõnes mõttes neid asju koguda, mida taaskasutada. Et mõnikord mingi puitmaterjal või mingi, ma ei tea, kangad seisavad võib-olla 2 aastat enne, kui nad leiavad taaskasutuse võimaluse. Aga siis, kui leiavad, siis leiavad, et selle asemel, et neid ära visata, noh, ongi vaja seda ruumi, et ma kogungi mingeid ressursse mõneks ajaks ja siis ma niimoodi järjest võtan ja kasutan, kui hea mõte tuleb või vajadus tuleb. Ja koostöö ja usaldus kindlasti on väga suur osa sellest protsessist, sest noh, suurem osa taaskasutust ja sellist ressursside ringlust ikkagi käib ju ühistegemisel, et iga üks üksinda oma kodus võib-olla, noh, see ei ole ka selles mõttes efektiivne, et igal ühel on siis oma pisikene kompostikastikene ja oma mingid kogumiskohad ja oma töökoda, kus neid taaskasutada, et sellist koostööd on nii või naa vaja. Ja see eeldab usaldust inimeste vahel, et me tõesti tahame seda teha, sest kui teise inimesega soovi ei ole koos midagi teha, siis ei ole soovi ka, ma ei tea, prügi sorteerida ja midagi ehitada, et kõigepealt peab olema soov koos midagi teha. Ja piisav hulk inimesi, et kogukonnad on õnneks sellised kohad, kus on see hulk inimesi, kus tõesti selline sünergia saab hakata toimuma,
et kes mida oskab ja kes mida teab ja kes kust mingid ressursid saab ja kellel hea idee tuleb, mida nende ressurssidega teha ja et sellist teadmisi ja ideid, et selle jaoks on ja, inimeste hulk ka oluline. Nii, ma saan aru, et nüüd ma olen juba ajast natukene ülegi läinud, et ma siis praegu lõpetan, äkki küsimuste kaudu saab siis midagi veel kommenteerida. Aitäh! Aitäh selle väga sümpaatse ja põneva sissevaate eest ökokogukonda, et mina nende toimimist varem sellised mõel ei teadnud. Minul tekib väga palju küsimusi, aga eks ma siis need hoian ka võib-olla selle arutelu jaoks võib-olla nii palju, et kas see on nüüd see koht, mis Kaidi Tamme ettekande alguses oli see pilt, kus küsiti muutuste kohta, et kes soovib muutusi ja kes soovib muutuda. Et teie siis nüüd ilmselt olete need, kes soovivad nii muutusi ja kes on siis ka ise valmis muutuma. Jah, tõepoolest. Ja. Igapäevaselt ja igas elu aspektis. Aga aitäh ja ootame siin tagasi siis seal lõpu arutelus. Paneeli. No olgu. Ma olen nii algaja moderaator, et ma annan lihtsalt järgi. Võtame siis kaks küsimust. Kes tahab küsida? Kas küsimus on seotud sellega, et paljud ökokogukonnad majandavad ennast läbi hariduse teenuse pakkumisega, et nad nagu on koolitused, mida nad pakuvad mitte ainult ümbruskonnale, vaid terves riigis. Et kas teil selline suund on ka arendamisel või on teil teised plaanid endaga majanduslikuks üleval pidamiseks? Meil on koolitustegevused täiesti olemas ja plaan ka neid arendada. Et üks sellise eluviisi loomise mõte ongi, et kõigepealt luua seda ise endale, aga samas jagada seda teadmist nendega, kes tahavad. Ja üks tegevustest kindlasti on koolituste edasine korraldamine, et meil on olnud permakultuuri koolitus, kahenädalane sotsiokraatia koolitus, noh, peamiselt need teemad, mis meid ennast ka huvitavad ja siis me avame selle nagu teistele, kes tahavad. Kuigi ma pean ütlema, et koolitustegevus ainukese sissetulekuna ma ei tea, et oleks üheski kogukonnas, et seal on ikkagi kombineeritud sellist noh, erinevaid tegevusi, mida kogukonnad teevad. Aga see on üks osa ja sellest elust. Ei ole rohkem küsimusi, siis jätkame seal paneelis. Aitäh! Mm-hmm.